Isukile kwakhona indaba kule nkundla kaMantyi yalapha eGauteng kaloku wayesaba ngumphathiswa wophuhliso lwentlalo uBathabile Dlamini uthe iqhiqhaphu kulamaplanga ngetyala lokuxoka phantsi kwesifungo. Uyawukhumbula kaloku ngo-2017 kwakuzengezenge lomcimbi wezibonelelo zemali zikarhulumente grants ngolwasemzini, nalapho kwangekho icacayo kokuba bazayifumana njani na imali yabo. Waze wavela phambi kwekomishoni eyayiphanda nzulu ngeziganeko ezakhokhelela kukudideka phakathi kweposi nenkampani kepha Master Services. Vakalisa okokuba akananto ethula nokuzanayo ngaphambili kungoko kusilapha namhlanje kuba kuvakala ukuba waqoka phantsi kwesifungo. Ukanti ke amagqwetha akhe azama ukubana makakhululwe kwelamatyala, kodwa umantyi uBetty Khumalo wala ngelithi kusekude engqinibeni funeka kwenziwe uphando nzulu ngale nyabatyekile. Kwelinye icala sivile namhlanje ekuseni abecandelo lezotshutshiso besithi akunakwenziwa nto ingenye ngaphandle kokuba uBathabile Dlamini atshutshiswe kweli tyala lokuxoka phantsi kwesifungo. Advocate Serepo uvakalise okokuba ubungqina obuzileyo ngaphambi kwale nkundla bobutyebileyo ebunokumbona uBetty Khumalo ngumantyi ethatha isigqibo esifanelekileyo. Ukanti emva kwesidlo sasemini sizawuva kokuba kwicala lamagqwetha kaBathabile Dlamini aphosa ntoni netafuleni kwilinge lokuzamba aphepha ungene emjiva kweli tyala lokuxoka phantsi kwesifungo. Akwaziwa koba yawuzala ngomoni, kodwa singasemoyeni uqinisekisa okokubana yonke le nto ifikelele emazantsi ngokukhawuleza nje. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eGauteng.